Komutanım. Ne haber Hafız? İyi. Aklımız sizdeydi. Bizimkiler nerede? Oturuyorlar. Hepsinin moral bozuk. Hiçbir zaman Türkiye ne bu terör örgütlerine ne de bu terör örgütlerinin arkasında saklanmış ve terörü Türkiye'ye karşı bir manevra gibi kullanan küresel iradelere diz çökmeyecektir. Mücadelesini sonuna kadar devam ettirecektir. Çünkü Türkiye özellikle bu dördüncü kuşak, dördüncü nesil Hoş geldiniz. ifade edilen Eyvallah. asimetrik savaşlık döneminde çok... Hayırdır, ne bu hal? Canımız sıkkın. Bana bakın, bir daha sizin böyle başınızın öne eğildiğini görürsem... geldiğiniz gibi geri gidersiniz. Ah vah çekmek bizim işimiz değil. Kalk! Ben burada kararlılık göreceğim. Ben burada mücadele göreceğim. Ben burada zafer göreceğim. O katilleri böyle televizyonda izleyip ağlaşarak mı yakalayacağız ha? İşte bu komutanım. İşte bu. Bize bunlarla gelin komutanım. O masumların kanı yerde kalmayacak. Merminin ya da adaletin önünde hesap verecekler. Anlaşıldı mı? Anlaşıldı komutanım. Ondan sonra harekat merkezinde ol. Tamam komutanım. Adaletin önüne çıkaracağız demeyeydi ya. İster adaletin önüne çıksınlar, ister dört kolluya binsinler. Beni ırgalamaz. Yeter ki hesap versinler. Her türlü verecekler kardeşim. Verecekler. Verecekler. Hesap sormak bizim işimiz Karabatak. Burnuma barut kokuları gelmeye başladı bile. Beyler. Biz bu mücadeleyi Allah rızası için yapıyoruz. Kendi nefsimizi ayrı tutalım. Sonra üzülürsünüz. Görüntüler dediğiniz gibi olmuş mu? Olmuş. Güzel olmuş. Birkaç yere atmak gerekebilir. Bir de birazcık sihir gerek. Hallolur. Görüntüleri hemen Yusuf'a iletin. O gazeteci kızı bulsun. Sesimizi bütün dünyaya o kız duyuracak. Tamam. Bildiğimiz bir şey var. Çolak emirleri bu Yusuf denen çocuğa veriyor. Yusuf denen çocuk da eylemi düzenleyecek olan örgüt üyelerine yeri ve zamanı bildiriyor. Doğru mudur? Doğru komutan. Yusuf'u hala takip ediyoruz değil mi? Evet, takipteyiz. Milli İstihbarat'tan Yasin peşinde. Arkadaşlar. Size kolay gelsin. Sağ ol komutanım. Yavuz. Doktor hanım nasıl? Hastaneden otele geçmiş komutanım. Ziyaretine gideceğim. Tamam. Savcı beye ne anlattın? Henüz konusu açılmadı. Bu ara dikkatli ol. Biraz başını arayabilir. Merak etmeyin. Zafer, Emredin komutanım. bu akşam bir operasyona çıkabiliriz. Yavuz'un haberi var. Senin de haberin olsun. Emredersiniz komutanım.